Diolch am ymuno. I ni'n mynd i wneud yoga heddi yn y sesiwn ffitrwy. Felly, fe newn ni ddechrau. Dwi wedi dod â chader o'r gegin oherwydd bod y cefn syth yn atgoffa fi i eistedd lan yn neis ac yn syth a cadw'r asgwrn cefn yna yn dal ac yn syth. Gallwch chi gau'ch llygad nawr pam mae hynna'n teimlo yn gyfforddus ac os yw hynna'n teimlo'n gyfforddus i chi. Yna gallwch chi orffwys y dwylo ar dop y coesau a sicrhau bod eich trad chi'n cyffwrdd ar llawr. A ni'n mynd i anadlu gyda'n gilydd nawr. Felly anadlu mewn drwy'r trwyn a mas drwy'r ceg. A gallwch chi wneud sŵn tebyg wrth anadlu mas, felly mewn drwy'r trwyn a mas drwy'r ceg. Mewn drwy'r trwyn a mas drwy'r ceg. Mewn drwy'r trwyn a mas drwy'r ceg. Adewch a'ch dwylo nawr a'i gosod nhw o flaen ardal y galon. A rhwbio'ch cledrach dwylo gyda'i gilydd. A jyst rhwbiwch eich gwyneb, smwddwch eich gwallt chi nôl. Allwch chi roi massage bach i'r gwddwg a'r sgwyddau. Sgwyddau'n gallu bod yn dyn iawn. Felly mae'n neis roi rhyw massage bach a roi bach o sylw iddyn nhw. Massagiwch lawr y breichiau fel hyn. Ac wedyn siglwch popeth mas, jyst newch siŵr. Ydych chi'n gwneud eich gyda'ch gilydd, coesau breichiau gyda'i gilydd, hyfryd, bach o hwyl. Gobeithio bod chi'n gynnes nawr am barod i wneud rhai ymarferion. Felly eto sgwyddau lawr eistedd yn dal, codwch y goes dde, cydiwch yn y goes o dan y ben glin. Ac wrth i ni anadlu mewn, i ni'n mynd i godi'r goes fel hyn. Ac wrth anadlu mas, i ni'n mynd i ryddhau. Anadlu mewn, codi'r goes. Anadlu mas, ryddhau. Dwy waith eto, anadlu mewn a chodi. Anadlu mas, ryddhau. Anadlu mewn a codi. Ac anadlu mas a ryddhau. Hyfryd. Nawr i'n mynd i wneud y goes chwith, felly cydio yn ddi o dan y ben glin. A gyda'n gilydd, anadlu mewn a chodi. Anadlu mas ryddhau. Anadlu mewn a chodi. Anadlu mas ryddhau. Anadlu mewn a chodi. Ac anadlu mas ryddhau. Hyfryd. Nawr i ni mynd i ymestyn y breichiau lan, felly wrth anadlu mewn, ymestyn y breichiau yna lan, ac wedyn tynnwch y breichiau lawr fel hyn. Newn ni hwnna unwaith to. Ymestyn y breichiau lan, edrych lan. Ac wedyn tynnu'r breichiau yna lawr fel hyn, agor y chest. A chofio anadlu mas. Ac unwaith to. Edrych lan wrth anadlu mewn. Hyfryd, mae hwnna'n rili'n agor y chest lan. Nesa, dewch eich dwylo ar y galon fel hyn. Ac wedyn i ni anadlu mewn, gwthio'r dwylo mas, ac anadlu mas, nôl i'r chest. Tair gwaith, anadlu mewn, gwthio nhw mas, anadlu mas, nôl i'r chest. Mewn, a mas. Ac unwaith to mewn, a mas.
Hyfryd. Un symudiad bach arall, felly dewch lawr fel hyn, gorffwys y breichiau ar y pengliniau, rhyddhewch y fraich dde. I ni'n mynd i anadlu mewn, swingwch y fraich lan, drychwch lan, a wedyn wrth anadlu mas, dewch nôl lawr. Yn i hwnna eto, anadlu mewn a lan, a lawr anadlu mas. Anadlu mewn a lan, a anadlu mas a lawr. Hyfryd. A yr ochr arall nawr, felly rhyddhewch y fraich chwith i'r llawr, a wedyn wrth anadlu mewn. Swingwch i lan ag edrychwch lan i'r nenfod, ac wrth anadlu mas. O'i fraich nôl lawr. Anadlu mewn. Braich lan, edrychwch lan, ac anadlu mas nôl lawr i'r llawr. Ac unwaith to, anadlu mewn a lan, ac anadlu mas, nôl lawr i'r llawr. A dewch nôl i eistedd, cymrwch foment fan hyn, efwch ddiod o ddŵr, mae'n bwysig yfed dŵr yn y gwres yma, a diolch am ymuno yn y sesiwn yoga.